Адыгэшрэ адыгэлӏрэ сыдигъуи аӏощтыгъэ. Ижъыкӏэ къыщегъэжьагъэу адыгэхэм шым осэшхо рахыщтыгъэ, зы унагъо щыӏагъэп мы псэушъхьэ дахэр зищагу дэмытыгъэ. Гухэкӏ нахь мышӏэми, уахътэр лъыкӏуатэ къэсми шыр зыӏыгъыр нахь макӏэ хъузэ кӏуагъэ. Адыгэмэ ахэлъыгъэ хэбзэ дахэхэм зыкъаӏэтыжьыным, шым ишӏуагъэ зэхашӏэжьыным, адыгэ шъуашэм зиушъомбгъуным дэлажьэу республикэм общественнэ организациеу Шыу Хасэ зыфиӏорэр щызэхащагъ. Хасэм хэтхэр щылэ мазэм итӏокӏырэ блырэм Кощхьэблэ районым ис ныбжьыкӏэхэу шым иӏыгъын чанэу дэлажьэхэрэм зэӏукӏэгъу адыряӏагъ. ӏофтхьабзэм кӏэщакӏоу фэхъугъэр общественнэ организациеу Адыгэ Хасэр ары. Непэрэ зэӏукӏэр зэхьылӏар шым иӏыгъын, шым адыгэм мэхьанэу ратыгъэр, шым ыпкъ къикӏкӏэ кӏуачӏэу адыгэм зекӏуакӏэу шым ехьылӏагъэу ди зекӏуакӏэр зыфэдар, ай къытекӏэу ай шэн дахэу пылъыгъэр, адыгагъэу пылъыгъэр, шыми узэрэтесын фэягъэр, зэрэпӏыгъын фэяри зэкӏэ ахэм ягугъу непэ къэгущыӏэтхэм къашӏын тыфай. Сэ сэшӏэ, сыщыгъуаз, зэкӏэми ма мы кӏэлакӏэхэм шым дэхэ цӏыкӏу шъуатес, шъуапылъ, шъуегъэгумэкӏы, шъугукӏи шъушъхьэкӏи штагъэу. Шъугу етыгъэу шъузэрэпэлъыр Адыгэ Хасэм хэтхэм зэкӏэми нэжъ-ӏужъхэри хиубытэу инэу тигуапэшъы, джыри зэ тхьаегъэпсэу къышъосэӏо. Шыу Хасэм ипащэу Тхьапшъэкъо Альберт ныбжьыкӏэхэм гущыӏэгъу афэхъугъ. Мы ӏуэху едгъэжьар щыщӏэддзар дэ илъэс 2010 год жыпӏэми хъунэ, цӏыхухэр, ди щӏалэхэр, адыгэ щӏалэхэр, шыхэр къащэхуу, ягу къэкӏыжу, я лъыр, адыгэ лъыр бгъэгъуэщэфынэкъым. Я лъыр къыхыхьэжри, а кровь не вода жыхуиӏэм хуэдэу, къащэхуу я унагъуэ дагъэувэ яӏыгъыу къаубла. Абдейм къыщыщӏэдзауэ зэрызу ар Адыгейми, особенно мы Куэшхьэблэ районым куэд, куэд, куэд къыхэкӏа апхуэдэу. Дылъыкӏуатэурэ абы дызэхыхьэурэ мероприятие екӏуэкӏым Адыгеймкӏэ 21 май жыпӏэн, Адыгэ бэракъым махуэ жыпӏэн, дыхыхьэурэ дылажьэт. Абы яужь Хасэм дыхыхьа, Адыгэ Хасэм дыкӏуэри, мы къыжысӏэр къыщежьа, Шыу Хасэ къыщежьа, моуэ щымыгъуазэм тӏэкӏу гъуазэ сщӏыну сыхуейщра, нэхъыжьхэр, нэхъыщӏэри, сабийхэри мис къэкӏуа. Адыгэ Хасэм дыхыхьа, Адыгэ Хасэм къуэдамэу дыхэт, Шу Хасэр. Япэрей дыдэ. Адыгеймкӏэ зэ зикӏри, нэхъыжьу сыкӏуат, абдейм дей унафэ тщӏа. Шууей Хасэ зэхэтшэну, всадникхэр, шухэр дызэхэту, дызэдэлэжьэну, адыгэ лъэпкъым дыхуэлэжьэну, хабзэ тхъумэну, бзэ тхъумэну, ди сабийхэм дахуэсакъыну унафэ тщӏа. Абдейм дей Адыгейм къикӏахэр яжетӏат а межрегиональнэ зэхыхьэм дей. Дэ Адыгеймкӏэ Шуей Хасэр, Адыгэ Хасэ, общественное движение Черкесский парламент жыхуиӏэм дызэрызэхэтыр, дызэрыхыхьа янэдгъэсат адрей регионым исхэм, Къэбэрдейми, Черкесиями. Алыхьым и шыкуркӏэ ди ӏэщхьэтетри къыдоӏэпыкъу. Езыри шыр фӏэфӏ хуабжьу, езыри дэгъуэу тес, ди мероприятиеу дыбгъэдыхьауэ мыр тщӏынэ, мыр тщӏынэ жытӏэу зыхуейм зэи откази ищӏакъым, зэкӏи къыдоӏэпыкъу. Шу Хасэм дэ ди дипкъ дэтлъхьэжауэ сабийхэм дадэлэжьэну дыхуей, мис мыуэду зэхэтшу, адыгэ шым и фӏыр, адыгэ хабзэм и фӏыр, адыгэ лъэпкъыр къызэрызэтенэн хуейм Россиешхуэм жемчужину дызэрисыр ар тхъумэн дыхуей. Ар ди ӏуэхуу дэ унафэ тщӏауэ дызэхэтщи, ар догъэкӏуатэ. Шу Хасэмкӏэ сэ къыщызухыну сыхуей мы илъэсым куэд, куэд иткъухьа тщӏэну. Мазэ къэс район пэбж мыуэду къэткӏухьынэ. Тхьэм жиӏэмэ, выставкэм тшэну мурад тщӏа. ИМЧА-ми, Международная черкесская организация зэрыщыӏэр зэкӏэми фоцӏыху, дуней псом и Адыгэ Хасэр. Абы цӏыху куэд сыщыӏати, сэ цӏыху куэд къызбгъэдыхьа. Алик, тхьэгъэпсэу къывжыдоӏэ, жиӏа, тхьэгъэпсэу зэкӏэми шу хасэхэм хэт, мыхуэду фызэрылажьэ, мыхуэду фыкъызэрекӏуа, мыхуэду фызэхыхьауэ лъэпкъым и ӏуэхур зэрыгъэкӏуатэмкӏэ тхьэ евгъэпсэу, сытми, мылъкуми, административный ресурс жыпӏэми дыкъывдэӏэпыкъунэ, жари псалъэ къызатауэ абы мис исполком щыӏати, декабрь месяцым абы апхуэдэу хъыбары къэсхьыжа. Аращи, догъэхьэзыр проект куэд, Алыхьым жиӏэмэ, ар къыдэхъуну дыщогугъ, Тхьэм жиӏэмэ, нэхъыфӏу, нэхъ дэгъуэу мы илъэсым дылэжьэнури Шууей Хасэм щытщогугъ. Къекӏолӏагъэхэм усэ дахэхэр къафаӏуагъэх Еджэркъое кӏэлэпӏугъэу Мэрэтыкъо Расул, Кощхьэблэ гурыт еджапӏэм апэрэ номер зыхьырэм икӏэлэеджакӏохэу Къэрдэн Миланэ, Тхьакӏумэщэ Каринэ ыкӏи Къэрэкъэе Светланэ. Шъуимафэ шӏу, ныбджэгъу лъапӏэхэр! Ты говоришь, что ты черкес, подвластный всяким трендам моды, но вот к истории народа не проявляешь интерес. Ты позабыл родную речь, теряешь хабзэ постепенно. Ты должен стать достойной сменой и дух народа уберечь. Сошлись тебе и мудрость, и отвага, бегут неумолимые года, но флаг в руке еще не адыгага, он должен быть в твоей душе всегда. История народа не бумага, она судьбой начертана в сердцах. Твои слова еще не адыгага. Черкесом будь в поступках и делах. Хъунэу щытмэ джыри зы усэ къышъосӏощт. Убзэ зышӏокӏодырэм уянэ шӏокӏодыгъ. Ар къызгурымыӏорэм ыпсэ аритыгъ. Сыбзэ сэ ситыгъэ, сыбзэ сэ сихьылъэ, сыбзэ сэ сигугъэ, игъэрети схэлъ. Слъэхэри кӏэзгъэкӏырэр сэ сиадыгабз. Псыхъоу мычъэгъожьырэр сиадыгэ хабз. Сыбзэ сэ сигъашӏэ, сыбзэ сэ сигушӏо, сыгу къытрегъао, шыблэуи ар мао. Орэд къырыпӏощтмэ, гъэтхэ ощхы бзыбз, псапэ горэ пшӏэщтмэ, бгъэгум идизыбз. Шъоум фэд сыбзэ, сян адыгабзэр, сят адыгабзэр. Сыда пӏомэ тыпсэ. Цӏыфыр зыкӏыщыӏэр, ащ акъыл зыкӏиӏэр, ятэхэм ашӏокӏэу, агъэхъагъэм блэкӏэу, шӏогъабэ къыхьыныр, чӏыр ыгъэдэхэныр. Цӏыфыр зыкӏыщыӏэр, ащ акъыл зыкӏиӏэр, ышъхьэ паем фэдэу, цӏыфыбэмэ яфедэ, фэчэфэу ышӏэныр. Цӏыфыр зыкӏыщыӏэр, ащ акъыл зыкӏиӏэр, ымыкӏэу ишапхъэ, шӏуагъэм ичылапхъэ, хъоеу зэхипхъыныр, нахь ыгъэбэгъоныр. Лӏыхъукӏэ Гощнагъу, ныдэлъфыбзэр. Ныбыдзыщэм иӏэшӏугъэ къыдежьагъэу, ныдэлъфыбзэм гъэшӏэ лъагъом къыбдытехьэ. Пшъо пчъагъэу дунэишхо зэхэпшӏагъэу, гупшысабэу уигущыӏэхэм зэрахьэ. Пчэдыжь тыгъэм инэбзый фэдэ къабзэу, къегъэнэфы, уегъэфабэ ныдэлъфыбзэм. Идэхагъэ фэогъадэ бзыумэ абзэ, ау игъыбзэ гур ефызы, уесты нэпсэу. Лъэпкъ тарихъым инэкӏубгъохэм атетэу, лъэгъо кӏыхьэм хъугъэ-шӏагъэхэм уахещэ. Лъэуянэу узынэсыр ыгъэпытэу, шӏэныгъэшхом илъэгапӏэм бзэм уфещэ. Гум ихъыкӏи, нэм илъэгъуи, пстэуми апсэ. Пызгъэкӏагъэу щызыгъаӏэрэр о убзэ. Хэтрэ лъэпкъи егъэлъапӏэ ныдэлъфыбзэм, зигъэгъус оренэу, нафэу, зафэу убзэ. Къумпӏыл Къадырбэч шыкӏэ. Жъыутхэу шыкӏэм ытхыцӏэ, гъунджэкъоу мазэр къыредзэ. Ошъогум ар мыжъоупцӏэ, къыщыхъоу ичан рыдедзэ. Жьы псынкӏи, нэбзый лъэкӏыхьи, къунаны ытхыцӏэ щэуалъэ. Имафи уахътэм ипчыхьи, изыхьапкӏэгъу щызэуалъэ. Сабыим фэдэу ишӏыкӏэ, жъогъо нэфыпсым дэджэгу. Уахигъэдэнэу ащ шыкӏэ, щэхъопскэ пчыкӏэр ылъэгу. Сылъэплъэ шыкӏэм, сэ сеплъы, слъэпкъ къырыкӏуагъэр сэпашъхьэу, тарихъым инэпэеплъы, изынэкӏубгъоу ӏэташъхьэу. Тхьапшъэкъо Альберт ныбжьыкӏэ цӏыкӏухэм шӏухьафтынхэр аритыгъэх. Нэужым гущыӏэр ыштагъ Хъущт Мурат. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Щытхъури фӏыщӏэри Алыхь закъуэм хузощӏ. Нобэ мазакъуэу дызэхэзышам хуит дыкъэзыщӏам иншаллах. Си къуэш лъапӏэхэ, нобэ Кӏуэ Алик зэдэпсэлъэжри Мурат уи илъэс хъуауэ пщыгъ фащэ зыщӏэмыхуи, фащэм щхьа, фащэм ищӏар, фащэм дауэ сытми сыт къыпэкӏуар а зэрыпщыгъам уи бзэкӏэ къыджеӏэ, сыт жери къыжиӏа. Абы ипэ иту Тхьэ уигъэпсэу яжесӏэну сыхуей нобэ. Япэрауэ ди республикэм и тхьэмадэм, Куэшхьэблэ районым и тхьэмадэм, нэхъыжь диӏэхэм. Амэрбий ефэндым Алыхьым псапэ къыдитыжхэ. Етӏуанэ щӏалэ къэкӏуахэм, тхьэфигъэпсэу си къуэш, мыдей къэкӏуауэ щӏэсхэм къыщӏэкӏуар я гур мэузрира, я гум зы гуэдз жыпӏэрэ адыгэ гуэдз илъщира Алыхьым жиӏэм, адыгэ адыгагъэ илъщи Алыхьым жиӏэм. Адрейхэм илъ, ауэ кӏуэ, кӏуэ зыгуэри хуэмыхъугъэнкӏи мэхъу, зыгуэри къэмыкӏуэфэнкӏи мэхъу, зыгуэр сымаджэнкӏи мэхъу, ауэ къэкӏуахэм зыкӏи тхьэфигъэпсэу. Ноябрым илъэс хъуа зэрыщыстӏагъэрэ фащэр зэрысщыгърэ Алыхьым жиӏэм, иншаллах. Мы фащэр сщыгъыу дуней псор къэскӏухьа жысӏэм пцӏы супсыну, ауэ хьэжым псалъэм пщӏа папщӏэ срикӏуа, Тыркум сыщыӏа, самолетым си унэ сыщӏэкӏри фащэ сщыгъыу, Тыркум сыкӏуэри си унэ сыкъихьэжа фащэр сщыгъыу. Азербайджаным сыщыӏа фащэр сщыгъыу. Ахэм псоми а псори къыщӏезбжэкӏыр гъэщӏэгъуэн дыдэу защӏыр. Хьэрыпми гъэщӏэгъуэну зещӏыр, Тыркуми гъэщӏэгъуэн дыдэу зещӏыр. Ищӏэ къывжесӏэн хуеймэ, Тыркум, зы пример къыхуэсхьын, Тыркум дыщыӏэу пщыхьэщхьэм дыкъыдыхьэжу, кӏуэ драгъэблэгъат абыми пщыхьэщхьэм псэупӏэ дыщыпсэуам дыкъыщӏыхьэжурэ охранник гуэрым сыкъилъэгъуат, будкэм къикӏри шей ефэу щытуи. Пыхури мэгуо, О, Османи, Османи, жери, Османскэ империем щыщу жери абыра. Дэнэ укъыздикӏар, жери ӏэплӏэ къысхуещӏыр сыдредзей, сыкъредзыхыр. Ар щӏыжысӏэр зэкӏри си къуэшхэ мыр псори къыщӏэсӏуатэр хэт сыт фэ дэ дэ сыт сыт хуэдэри цӏыхуми мы фащэр щитӏэгъэжу щытмэ. Алыхьым жиӏэм пщӏэрэ нэмысрэ адыгагъэм адыгэм яӏар къегъэлъагъуэ. Истории бджыни щыщӏагъым, просто щытӏагъи, цӏыхум яхыхьэжи, плъагъунэ уэ пщӏэуэ уиӏэр. Си щхьэр есхухурэ си щхьэр сыкъэкӏуэжмэ, зызупщыужу сыкъэкӏуэжмэ, уэракъым мыр зэхэпхыр, мыхуэдизу зумыӏэт, мыхуэдизу къысщомыгъэхъу мыр, мы фащэ пщыгъыра узгъэдахэр, модэ мы уи къуэжь цӏыкӏум щытӏагъэу яхэбгъэхьми аракъым къыжраӏэныр, лӏыжьым щытӏагъэу яхэбгъэхьми ара къыжраӏэныр, щӏалэм ящ щытӏагъэу яхэбгъэхьми ара къыжраӏэныр, уэракъым мыр жысӏэурэ, ауэдэу куэдрэ къысхуиза сэ, сэ сэ зыжесӏэжауэ си щхьэкӏэ. Аращи, сэ къывжесӏэну сызыхуейр, си къуэшхэ куэд къыжысӏэнукъым, Алыхьым жиӏэм, иншаллах, ауэ сэ къывжесӏэну сызыхуейр мы адыгэм, дэ дыадыгэ. Мо мыдейм де дытеувауэ иджысту, мо зы лъэбакъуэ тчыну иужь дит мыбы. Мо зы лъэбакъуэ зэрытчу адыгэр щыӏэжынукъым. Ай, мыдей дызэхуэса дыадыгэ, ай, мыдейм де дыщыс, зэдопсэлъэж, зэхуэгуфӏэ, сэлам гуапэ зыдох. Ауэ ди щӏыбагъым итыр, ди лъэпкъыра? Ди щӏыбагъым итыр ди адэжьу гъащӏэ къэзыгъэщӏахэра. Ди насыпти ди адэжьхэм щэ, ди насыпыр дэра зи насыпыр, ахэм я насыпакъым. Ди адэжьхэм апхуэдэ время къахуихуэри, илъэсищэкӏэ зэуэн хуейуэ зэманышхуэ къахуихуэри, зауэри, я сабийхэри япӏыжыфри, лӏыуи зыкъагъэлъэгъуэжа, Алыхьым жиӏэм, иншаллаху рахьман. Ди насыпыжь ди, абы ящӏам джырэ къэс диӏыгъ. Абы ящӏар джырэ къэс ди быным яхудоӏуатэ. Дэ сыт тщӏар? Жьы ухъумэ лӏо яхуэпӏуэтэнэ? Найк, Адидас, Макдональдс, интернет, ватсап. Абы зауэрэ согупсыс, ар сэ си еплъыкӏэ. Мыр зэрысщыгърэ ар зэрыапхуэдэу нобэ апхуэдэ мыст зэрысщӏар. Мыбы куэд иӏыгъ си къуэш. Уэллахи, Тхьэ соӏуэ Аллахь закъуэм и цӏэкӏэ, Куэшхьэблэ джысту примеру къэсщтэнщи, щапхъэу. Куэшхьэблэ цӏыхуипщӏ, цӏыхуипщӏ тху махуэ къэс зыщатӏэгъэжу абы фӏэкӏ щамыгъыу. Махуэ къэс зыгуэрым щыгъуу зебгъасэмэ, пщӏэрэ нэмысрэ. Мыбы мыр щыпщыгъым ди, мыр щыпщымыгъым ди пщӏэ куэд уигъащӏэкъым мыбы. Мыбы хуэдэу зыпщӏын хуей. Мы фащэм екӏуу, мы фащэм ехьэлӏауэ зыпщӏын хуей, си къуэш. Мы фащэм и пщӏэр уэ езым ӏэпкълъэпкъкӏэ уегъэӏыгъыж, акъылкӏэ уегъэӏыгъыр. Делагъи уигъащӏэкъым, бзаджащӏи уигъащӏэкъым, емыкӏуи зыуигъащӏэкъым. Жысӏэр ди адыгагъэр къэтӏэтыжыну дыхуеймэ, ди бзэр, хабзэр, бзэр гурыӏуэгъуэ. Хабзэм япэ ит дыдэ итыр фащэра. Фащэр пщыгъмэ нобэ. Фащэр нобэ махуэ къэс пщыгъмэ, пщащэ узылъагъум делэу зищӏынукъым, щӏалэ пщащэ зылъагъум делэу зищӏынукъым. Нэхъыжьыр къотэджи сэлам къыуах, фызыжьхэр гъыуэ слъэгъуа, ӏэплӏэ къыпхуащӏу слъэгъуа, лӏыжьхэм пщӏэшхуэ къыпхуащӏу ӏитӏкӏэ сэлам къызахыу, шым фащэ сщыгъыу сыкъыщехкӏэ. 91 год зи ныбжь лӏыжьым шым сытригъэтӏысхьэжауэ щыта, ӏумпӏэр иӏыгъыу уэ фащэ пщыгъ жери. Уи гур мэуз ар щыплъагъукӏэ, си къуэш. Нобэ нэхъыщӏэ цӏыкӏухэращ жезыӏэр. Нобэ ди лъэпкъыр къэтӏэтыжыну хуеймэ, мыр тӏэкӏу къэдгъэщӏэрэщӏэжын хуей. Мыр тӏэкӏу икъукӏэ быдэу дубыдыжын хуей Алыхьым жиӏэмэ. Кушхьэблэ тхьэмадэм Алыхьыр арэзы къыхухъу хужесӏэну сыхуей. Тхьэ уигъэпсэу Заур, уи лӏы урокъур Алыхьым жиӏэм, и псалъэ иӏыгъыжа. Тхьэмадэ районхэр къэскӏухьауэ щыта Сатеучевский муфтими Тхьэ игъэпсэу, Аскэрбий абы упсэу жесӏэну сыхуей, иншаллах. Абы апхуэдэу къызжиӏэри, къызипэсри а ӏуэхур Мурат жиӏа фащэ щыпщыгъкӏэ имамхэм ящытӏэгъамэра, щӏалэ ящытӏэгъамэрат. Тхьэмадэхэм къэткӏухьри, район тхьэмадэхэм яжетӏауэ щытат, маржэ хъужын фхузэфӏэкӏым хуэдиз щыми, тхуми, плӏыми, пщӏыми сэ сщӏэрэ. Фхузэфӏэкӏыр ефэндыхэрами ящыгъыну, зыщыгъынэхэра мыр, зыщымыгъэнэм хуебгъэдкӏэ мыхьэнэ иӏэкъым. Зыщыгъынэра. Ящыгъыну псапэ хуегъэдщ жиӏэм Заур и псалъэ тетыжащ. Аращи, машалла, Тхьэ уигъэпсэу, Заур, Алыхьым гъащӏэ кӏыхь уищӏ, иншалла. Мыр щыттӏэгъэжмэ, нэхъ дахэ дыхъунэ фӏэкӏа, нэхъ быдэ дыхъунэ фӏэкӏа, нэхъ ӏупщӏэ дыхъунэ, нэхъ пщӏэ зыхуэтщӏыжи дыхъунэ фӏэкӏа, нэгъуэщӏ бари къикӏынукъым, си къуэш. Тхьэр арэзы фыхъу, Тхьэм фигъэпсэу. Шӏэныгъэлэжьэу Емтӏылъ Юсуфи ӏофтхьабзэм къырагъэблэгъагъ, ащи гущыӏэ ратыгъ. Илъэс тӏокӏитӏурэ пшӏырэ хъугъэ тарихъымкӏэ есэгъаджэх. Ащыщэу илъэс тӏокӏым гимназием сыӏут кӏэлэегъаджэу тарихъымкӏэ есэгъаджэх, ащыщэу илъэс тӏокӏым ехъугъэу адыгэ адыгэми ятарихъ есэгъахьы. Мы адыгэми ятарихъ хахьы мы Али инициативэ проявить ышӏэм ехьылӏагъэу али темэхэми кӏэлэцӏыкӏуми ятэгъашӏи ядгъэшӏэт иджыри типрограммэ нахь обширнэу хэдгъэуцот, директорым еущи сыкӏожьымэ есӏонышъ, типрограммэ хэдгъэуцот. Сэ къасӏомэ шӏоигъор адыгэмэ мэхьанэшхо ратытыгъ шыхъуным, шым егъашӏэм илъэс мин пчъагъэм адыгэмэ шым мэхьанэ ратыгъэр даже Пушкинми, Лермонтовыми, Лев Николаевич Толстойми, тэ типисатель цӏэрыӏохэу Мэщбэшӏэ Исхьакъи, Кӏэрэщэ Темботи яхудожественнэ произведениемэ ахэтых. Ары сэ мы ӏофым зэреплъырэр инициативэу Али проявить ышӏыгъэр дэгъу дэдэшъ, десэгъаштэ, типрограммэ, учебнэ программэ дгъэуцот, хасэми хэдгъэуцот, типрограммэ сэ хасэм советым, совет по истории, этнографии, изучение адыгейской языка, литературы, истории, джащ программэ дгъэуцонышъ, тыдэлэжьэнэу обещать афеусэ. Чылэдэсхэм ацӏэкӏэ зэӏукӏэм къыщыгущыӏагъэх къуаджэу Кощхьаблэ ефэндэу Даут Амэрбый ыкӏи нахьыжъхэм ащыщэу Хьагъэудж Аслъан. Фиу нобэ усхуэлэжьэжьэ ӏуэхум дахэкӏэ ухуэлэжьэн хуэлъаури Алыхьым сыпхуегъэхьын. Щӏалэщӏэхэм едыдэу сыкъыуэлъэӏу мы ӏуэхур ӏуэху дахэ, ӏуэху дэгъуэ, мы ӏуэху зефхьэр ӏуэху нэгъэсауэ щысэтехыпӏэу ара зэрыщытри, хэт ищӏэрэ бзаджагъэ фигу имыгъэхьу, жылэхэм фадэбанэмэ мыхъумыщӏэ фщӏэуэ шум фэтесу яхуэдэу зыкъэвмыгъэлъэгъуэну ара сызэрывэлъэӏур. Дахэу, къабзэу, нобэ адыгэ фащэри вгъэлъагъуэ, адыгэ фащэри вгъэдахэу, фэри цӏыхум уасэ къыфхуащӏу, щхьэщэ къыфхуащӏу, дахэ цӏыкӏуу мы ӏуэхум узыпылъыр евгъэкӏуэкӏыу, нобэ мы зал дыщӏэсым, мащӏэмэ дыщӏэсыр, етӏуанэрей зэхэсыгъуэ Алыхьым зыуигъащӏэмэ, щӏэмыхуэжу яхуэдэу фигу етауэ, дахэ цӏыкӏуу фыкъекӏуэлӏэну зэкӏыми сыхуэлъауэ. Алыхьым гъуэгу дахэ фытригъэхьэ, гъуэгу захуэ фытету, Алыхь Талэм къыфхуэрэзыуэ, Алыхь Талэм фыхуэрэзыуэ, Алыхьу лъагъуэ лъапӏэм нобэ мохъум сыпхуещӏам дахэкӏэ фрегъакӏуэ. Тхьэм фигъэпсэу зэкӏэми. Нобэ дыщызэхуэсар шы ӏуэху, адыгэш, шагъдий, Альбертрэ Муратрэ ӏуэхур евгъэжьауэ жыпӏащи, ӏуэху дахэ дыдэ евгъэжьа, Тхьэ фигъэпсэу. Джа зэревгъэжьам хуэдэу а щӏыб фымыщӏыжу, япэ фиту фыкӏуэ сабийхэри, щӏалэщӏэ цӏыкӏухэри апхуэдэу шы ӏуэхум пылъу, ахэр яхуэфӏуатэу, тхылъ гуэрэ къыдэвгъэкӏми хъунэ, мыстым издательствэм шыхэм я ӏуэхухэр, сабийхэр пылъыну, мыстыну. Итӏанэ мы Мурат псалъэ дахэ дыдэ къыжиӏа, игу къеуэу, игукӏэ игу къеуэр къипцӏапӏэу къыжиӏа нетӏэ. Тхьэ упсэу, Мурат. Гъащӏэ Тхьэм къуит, Тхьэм уи пэр дыгъэ хуепсу хуэдэу къыхуепс зэпыту, уигу илъыр къыбдэхъу Тхьэм дригъэпсэуэжыщ. Ӏофтхьабзэм хэлэжьагъэу хьакӏэу къеблэгъагъэхэм ащыщ Тэхъутэмыкъуае къикӏыгъэу Хьаблэукъо Адам. Мы шым ехьылӏагъэу, шъуашэм ехьылӏагъэу мы фэдэ зэхащэхэм такъынэсыгъ шӏын фае хъугъэ. Лъэпкъыр лъэпкъыр икӏодыжьыпӏэм нахь пэблагъэ мэхъу. Шъуашэ ищыгъэжьэп, ар бэшӏагъэ хъугъэ. Ыбзэкӏэ гущыӏэжьы. Дэдэм унагъо, адыгэ унагъо щыӏэпӏын урысыбзэ имыӏукӏэу. Урысыр хьарамыр ары пэрэу уиныдэлъфыбзэкӏэ умыгущыӏэу, уилъфыгъэу дэмыгущыӏэжь зыхъукӏэ кӏодыгъэм пэблагъэ. Зыфэпӏуагъэ упчӏэм ехьылӏагъэу спорт спорт школым епхыгъэу шхыухэр а закъор арэп ремесла адыгэм ӏэмэ-псымэу ышӏыхэрэр. Ахэм яужы тетхьамыӏомэ ахехъун шӏошӏы Алый зыгохэр гущыӏэ ышӏыгъэх, ахахьи ахэкӏыгъэти ащ пэублахэ фэтшӏыных. Мы шыу зекӏо закъокӏэ тыщытэп. Ытӏанэкӏэ кӏалэхэр лъэшэу тыкъышъущэгугъу Кощхьаблэкӏэ. Узеплъыпэкӏэ мы вопросым Кощхьаблэ нахь бэлахьэу, нахь пытэу, нахь лъэшэу шыхэмкӏэ зыгъэфагъэу Адыгеим итэпӏынвэ район. Ар ар шъыпкъэ, ар тепхытэбджэ тепхьатэбджэ. Арышъ, шъукъызкӏэӏэжьэу нахь зыкъэжъу, нахь гу къэшӏоу, зыкъэшъуфапхэу шъуашэкӏэ, шъуишыхи хьазырхэу, зэ хьазыр зэптхэр ащ телъ. Адыгеим, зэрэ Адыгееу зэкӏэ зы чӏапӏэм къепщылӏэщтэп. Ау къопэ-къуапэу цӏыкӏу-цӏыкӏоу тызэрэугъоизэ тыкӏон лъэкӏын шӏошӏы сэ. Лъэӏукӏи упчӏэу яӏэхэр къекӏолӏагъэхэм алъагъэӏэсыгъ ныбжьыкӏэхэм. Дэгъу къэкӏуа, дгъэгуфа, кӏо уишӏэну сызыхуейр джэгъуэду примерхэр зэбгъэлъагъуу, зыгуэркӏи фащэкӏи тӏэкӏу фыкъыдэӏэпыкъуу, адыгэш хабзэ Тхьэм дгъэпсэу жаӏэ жысӏэну сызыхуейр. Евгъэжьа ӏуэхур Алыхьым псынщӏэ хуищӏхэ. Фащэ сэ сыхуей, ауэ щысхуадын щӏалэ хуей гуэрэхэри щысынкӏи мэхъу мыбы, ауэ щыддыфынэр фыкъыдэӏэпыкъуфмэ гуапэу тхьэгъэпсэу къывжесӏэн. Фи махуэ фӏыуэ, ди нэхъыжь лъапӏэхэ, ди къуэшхэ. Ди гуапэ фыкъызэреблэгъа нобэ дывгъэгуфӏа. Мис хабзэм и лъэныкъуэмкӏи, диным и лъэныкъуэмкӏи, шым и лъэныкъуэмкӏи дэгъуэу дахэу фыкъэпсэлъа, абы сэ хэслъхьэжын щыӏэкъым. Къищӏэну сызыхуейр мис машаллахь, ди жылэ, ди районкӏэ. Шы фӏы ялъагъу, шы зэрахьэ, шым тес щӏалащӏэхэр. Хуэдзкӏэ уплъэми, машаллахь, дахэ дыдэу зокӏуэхэ. Дэкӏыпсынэхэми иджы къабзэу тесхэр, фӏы ялъагъу. Дэри Куэшхьэблэкӏи куэд дыдэ дохъу. Тӏэкӏу дэ мыхъур дызэхэтыфкъым, дызэхахьэфкъым, зэрыщытын хуейм хуэдэу. Итӏанэ къищӏэну сызыхуейр Алик дежкӏэ зыкъэзгъэзэнэщи, мероприятиеу щыӏэхэр, щыӏэнэхэр, фи мурадхэр нэхъ къыджепӏамэ, нэхъ зэгъэзэхуауэ щыту си ди гуапэт. Дэ пари ди щыщӏагъэкъым. Сэ личу си щхьэкӏэ сызыхуейр дишхэ зекӏуэфыну возможность, переходхэм, маршрут дэгъуэхэм дыхэлэжьэну, развиваться ящӏыну дэри дишхэми арат зыхуейр. Ныбжьыкӏэхэм ялъэӏухэр зэхахыгъэ хъугъэх, яупчӏэхэми джэуапхэр къаратыжьыгъэх. Цӏыхуу къекӏуэлӏауэ, игукӏэ етауэ шым зритыжауэ ауэдэу щӏалэщӏэхэр куэд щӏэс, къуажэм дэсхэри долъагъухэ, гъуэгунэм гуэту ирикӏуэми тэнкӏи кӏуэми долъагъухэ. Мурати къыжиӏам мыхьэнэшхуэ иӏэ, нобэ шым тесу дахэ, а фащэ пщыгъуэ утесу ар нэхъ дахэж. Абы мыхьэнэшхуэ иӏэ, ар щыпщыгъкӏэ уже уи щӏыкӏэрэ уи дуней тетыкӏэхэр нэмыщӏу щытын хуей. Аращи, нобэ ӏуэхуу ефхьыжьар Тхьэм зэкӏыми къывдигъэхъу, нэхъыбэ хъууэ, нэхъ къывдрагъащту, тхьэмадэхэм зэхуэвгъазэмэ, абыми нэхъ фызэхащӏыкӏыу, зыгуэркӏэ къывдэӏэпыкъуу. Факӏуалӏэ, фаупщӏ, мы ӏуэхуу ефхьыжьар фэ фи щхьэ закъуэкъым, фэ зэракъым зищӏагъэр. Нэхъыжьу къыфщӏэхъуэхэми къывэплъынэ, примеру фтрихынэ, адыгэ лъэпкъым зыкъэӏэтыжыным нэхъ хэкӏуэтэну. Аращи, гъуэгу зытехьам гъуэгу махуэ, сыткӏэ тхузэфӏэкӏмэ дэри администраци нэгъуэщӏкӏи дыкъызэрывдэӏэпыкъуфымкӏэ дыкъывдэӏэпыкъунэ, фи гъуэгур махуэу, занщӏэу сыт ӏуэху ефхьэжьэми къывдэхъуу Тхьэм фытригъэту. Мыщ дэжьым зэӏукӏэр ыкӏэм фэкӏуагъ.